Apot min bang kachesong si dorkar mati di. Ni kipung thektik si dak kevang. Kalang. Joike kali dak kevang kali. Kali, kali. Pen bang he. Kali. Laso dur saya he. Lasi met la alangli Stophan asangho Terang asangho keningje hedi, ining nangluchok ni hodak sina lang dut emek kri jangring ni. Right, sir. Kali ma kalang di. Correct lo lai, correct lo. Kachesong pute, ini ning along, ni kenon ta ini ning mithur prok lo jo. Ining aklong mesi kachesong de. Ining kangpik alo. Ulo ko, ne Assamese mana sab tu ningje choi ke di. বাহিৰত পৰা অহা কেইটা ইয়াত কাম কৰিবলৈ ইয়াত আমি দিছে জাগাটো, তেখেতক আমাৰ কাৰণে উল্টা হত্যা কৰিছে। এইটো সহ্য কৰিব পাৰিব নেকি আপোনালোকে? পাৰিব নেকি? এইটো আমাৰ হত্যা কৰিব, সহ্য কৰিব নোৱাৰে। Netum lason thotsi abatai batai pini ason itum ta non Bina Engtipi aphan pathilot le aphrang ta pachu, Nagaon Hithi along ta Namrata Engtipi pu arjulonglo ke kedi kado. Namrata Engtipi pu arjulonglo kedi kado ta. Namrata Engtipi aphan ta lason thotsi hadak keche aso atum pathilot do, lasi nanglitum ilitum Karbi aphan kaiketa nangkelang rap do, lasi non pen ke Karbi atum ta lulelo. Lasi pini ladak nelitum kevang ke, ilitum kaprek a district lo puvoiphit sitame ilitum Karbi Arleng atum si chevoilo putangte, itum pusi chemathalo ne. Ivi along si Karbi lo apot ni Karbi. Lasi kachesong abang isi kechoningri kangtung ladak atum aphan, si local atum aphan. Kachesong abang nanglitum japonlo. Voiphit sita keja along tame komane tangka maha pen nangkebai along kroikredet nangji. Lapen alamlo. Jongsi komane local angbong ta kaprek kaprek local pen choputangte, komane ghos choputangte laphan si tubage action lo. Kali ma kalang? Kali ma kalang? Lapen alam chipatu thai ave, kachesong pute ning aklong pensi chesong kali. Kali ma kalang? Lasi met bai do ta nangthanlo mati di. Alo ke lalo ho. Oke, bangpho arleng dam paklang vek ni. Tumi kipu ke bangpho arleng dam paklang. Memorandum pilo mati di. Memorandum alo abang ke netum abang het pajirlo, bai do nangthanlo. Je ilitum Karbi akhei aphan jongsi komane nangpathilot tho kopine to dolo he, XYZ lo. Laso along putangte isi a-case do, Atrocity Act 1959. Laso ateng pensi netum ta pirthe keto, ejakong dolo tema. Sita aron pen ta chesong nangkok mati di. Aron pen ta chesong nangkok. Chithu chithat pen chenglo ta kalilo he lake di. Tame aron dokok apot, aron pen ta arkan kekin me itum chesong nangkoklo di. Lasi itum aron ateng pen ta kachesongji aphan, ahem asor aphan kosonsi compensation palonglok nangji, lapen ladak kosonsi pangkirve nangji pu abang ke ilitum abang kadokave ta ilitum chingkilaplo. Tame lapu Manjit sir aphan ta ilitum chingkilo hedi, aphan ta chingkilo, nangrapdunpo pusi alang pulo un-an ke. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an pusitame itum kachesong, sokpun ami kachesong ason chesong si dan nangji komarli. Si pulo. Sokpun ami kachesong, kaike kar-urpo, iton thukok puson abang ke ilitum abang klem klem si me lake. Ining alo luchok ni, ilitum ajali puta. Emethang Karbi Anglong pen angtan pusi puta choklo hedi. Angtan hoilo mati di. Sitame Karbi Anglong asor aphan nangcherapdundeji pu ke nanglitum chojeng ejeng ta mathari dei. Non nelitum ta, non nanglipo, penap nelitum ta, penap nanglipo kalake dei. Nongvim ta daksi mekjang, nelitum ke daksi sangkok. Lasi nanglitum ning pa, kipabi pu alam kalilo. Ilitum kachesonglo pute paso dak nangji. Non alanglitum aphan report inghonglo mati di. Laso report ta nelitum hanglo, kosonsi kepathima, bang kosonsi kemathima pu. Tame bang aso atum nangkidi doji, kaprek kaprek political party atum ta nangpasami aphan bor-iji. Sita ilitum abang ning cherot kusi dun nangji. Oh, lalo. Je koson pensi labangso asopi aphan, kosonsi ili ni Bina Engtipi aphan kosonsi justice kepalong nangji ma pusi. Kaiketa ilitum ning dun nangji, lasi chorolo kadokave ilitum Karbi Anglong arat pen chenglok lapen Dima Hasao pen chenglok itum lapuson kachesong angthek paklang thek apot nanglitum aphan ta ning aklong pen suri suri akiro pajirlo dei ho kadokave aphan ta. Lasi ilitum justice longle ma longlelo kadokave ta. Lasi we want justice! We want justice! Justice longle tik netum sangse! Justice longle tik netum sangse! Lasi neli lam ta pading-o-elo. Dak ilitum kachesong ilitum aphansi kevang apot. Hala ili. হয়, আজি আমি ইয়াত অহা কাৰণটো হৈছে যে আমাৰ ছিষ্টাৰ লেট বীণা ইংতিপিৰ কাৰণে হত্যা কৰা হৈছে। এইটো কাৰণে আমি আছাম চৰকাৰ আৰু আমাৰ ডিমা হাছাও চৰকাৰ আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং চৰকাৰ কাৰণেও অনুৰোধ জনাইছো যে ইয়াৰ পৰা এইটো কেছ লৈ আপোনালোকে ভালকে তদন্ত ৰাখিব বুলি আশা ৰাখিছো। যদি এইটো বিষয় লৈ আপোনালোকে ভালকে তদন্ত নকৰে, যদি আমি ইয়াতো জাষ্টিছটো আৰু এইটো মুভমেণ্টটো আমি মানে ষ্টপ নকৰো, ষ্টপ নকৰো। এইটো কাৰণে itum abangke neli ta langset lam kethek o kali de, ahok lam abangke di. Lasi ilitum abang kaikimat kachesong abang ilitum abang ington tidak tampo. Lasi nelitum abangke nopilo, langmesi neli lamthe abangke ington padi konglo. Kardom. ফাঁচী দিব লাগে এতিয়া। Alangli sitame.